Арассыыйаҕа Аҕа күнэ бэлиэтэнэр буолла. Бу туһунан дойдубут президенэ Владимир Путин алтынньы ый түөрт күнүнээҕи уурааҕар илии баттаата. Аҕа күнэ алтынньы ый үһүс өрөбүлүгэр бэлиэтэнэр буолуоҕа. Бүгүн алтынньы 17 күнэ Аҕа Арассыыйатааҕы күнэ. Бука бары эйэҕэс эһээлэри, амарах аҕалары Аҕа күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Ыал олоҕо тускуллаах буоллаҕына, нэһилиэк туруктаах буолар. Нэһилиэк туругуттан бүттүүн дойдубут уйгута түстэнэр. Бүгүн биһиги ыалдьыттыыбыт элбэх оҕо амарах аҕата Николай Афанасьевич Ушницкай алаһа дьиэтигэр. Николай, эн бэйэн хантан төрүттээх устаах киһи буолаҕыный, хантан сылдьаҕыный? Бэйэм Наммын. Нам бэйэтэ олох. Олохтоох Наммын. Онно оскуоланы Намҥа бүтэрдэҕин дии? Аа, первый оскуоланы Намҥа бүтэрбитим. Оттон бу манна бу хас сыллаахха кэргэҥҥин көрсөн ыал буолбуккутуй, хайдах билсибиккитий? Икки тыһыынча сыллаахха онно холтутулуу кэлээдьимин. Истэн онно ыал буолбут. Холтуралаатын? Дьиэ тутааны. Онно илии-атах буолааччыбыт. Онно таба көрөҥҥүн? Аа. Билсиһэҥҥит ыал буоллугут? Ыал буолбут. Оччоҕуна онно ханна олорбуккутуй? Ыал буолан бараҥҥыт? Ыал буолан баран Намҥа олорбуппут. Ата кэнникэн баттааһыҥҥа көспүппүт да оннук Намҥа көһөрөн сүктэн сүктэн ити бардаҕым дии. Атын бэйэм тугу үлэлиигиний? Бэйэм Хатас сыыны комплекска сибинньаатабын. Мантах туттах дьон үлэлиигин? Аттах туттах. Ээ, ыарахан буоллаҕа дьэ мантах ыраахпаата Күн аайы бараҕын? Күн аайы. Оттон бу дьэ оҕолоргун кытта иллэҥ кэмҥэ тугу дьарыктанааччыгыный? Үлэҥ таһынан. Иллэҥ комитеттан дьиэ-уот хомуйаан араатаххын футболлуубут диэбит. Футболлуубут. Мээчиктээччибит. Бултас сылдьаҕын? Аа, бултаабаппын. Атын балыктыыбын. Биирдээн балыктааччыбыт. Оҕолор работник курдук барытаххан үлэлииллэр буолар. Аа, үлэлээн. Команда. Команда. Бу уопсайынан ийэтэ оҕолоро ыарахан бу бөҕө буллаҕа дии. Ону эн хаһан бардын бу успейдааҥҥын? Дьиэ-уот көрүүтэ, таҥас сууйуута, ас буһарыыта, уруок аахтарыыта хаһан бардын успейдаан успейдыгыный? Туох оҕолорум көмөлөһөллөр, бэйэ-бэйэлэригэр туохтуур буоланнар улахаттар дьиэ-уот хомуйсан, кыралары көрсөн, кырдьыктыы дьиэҕэ олор ыалдьыт курдук сылдьар курдук. Улахан кыргыттар олохтоохтор Хас саастаахтарый оҕолорун? Улахаҥҥыт хастааҕый? Улаханым сүүрбэ биирэ. Сүүрбэтэ. Үөрэнэ. Туохха куоракка үөрэнэр. Повар генигэр. Уол да? Уол аа. Студент. Студент. Онтон? Оттон кыыһым эмиэ граф үөрэҕэр буолан үөрэнэ киирбитэ. Быйыл киирдигит? Аа, быйыл киирдэ. Оскуоланы бүтэрэн. Оччо хас школьниктаах хааллыҥ? Билигин биэс школьниктаахпын. Детсад дьоннооххун дуу? Бу кырам. Детсад киһитэ. Детсад. Быйыл подготовка. Уже бүтэрэр диэ. Бүтэрэр. Оскуола оҕолоро буолсун. Улахан кыргыттар уже хаһаайка курдук олохторо бэйэлэрэ. Самостоятельно. Дьиэлэр уоттарын бэйэлэрэ көрөллөр. Асастыыллар. Асастаан. Бааны бара хатыы буолаҕа самостоятельно үлэҕэ Это бу пандемия кэмигэр арыт ити дистанционный үөрэх буолан хаалар. Дьону эн туох дьаһаныгыный бу дьиэҕэ олорон үөрэнэллэри? Дьиэҕэ олорон үөрэнэллэрэ оҕолорго куһаҕан баҕайы. А так туохха оскуолаҕа диэн үөрэнэллэрэ булан оҕо оҕону кытта сэргэстээн үөрэнэр ордук. Билии да ыларыгар дии. Аа, билии ыларыгар игин. Элбэх тойоҕо дьиэҕэ бииргэ олорон хайдах үөрэнэллэрий биир кэмҥэ дии? Атан тугуну телефонунан үөрэнээччи. Чисто бара олороллор онно телефоннарын Эрэйдээх баар этэ. Мэһэйдэһэллэр бэх ол. Ону били Хардара бардах интэриэһинэй бай. Хонтуруол наада эбит дии. Элбэх оҕоҕобут да. Бу оҕолор оттон дьэ көмөлөһөллөр игин диэтиин. Бу хас биирдии оҕо дьиэҕэ тоҕо эрэ эбээһинэстээхтэрэ буолуо дьэ оннук диэн баар да эһиэхэ? Баар. Ким тугун арый дьэ? Уолаттар таһырдьа үлэлииллэр. Таһырдьааҥы үлэни хаар күрдьээнэ ити диэт туох бөхсөкөөнө эбинти оннук курдук. А так бу иһиккэ хомуоска дьиэ игин уочарат. Это иһит сууйааһыннара сарсыардаттан уже оннук курдук. Ону ким хонтуруолу арый эбээһинэстэрин толорботунар толороллор да бары? Аа толорон. Ити эдиийдэрэ дьаһайан эбит убайдара туохтаах. Син биир система курдук хайаан даҕаны кыралартан. Это бу кыра киһи Машенька тугу туһалыыбый? Быйыл подготовка анаан ити ааҕа үөрэнэ Атыыбыт. барыта араакка киһитэ буолуо дии. Улааппыт аҕай. Маша детсадка сылдьаҕын дии? Детсадка сылдьар үчүгэй да? Ити Света миин үчүгэйдик ити тоҕо ити көмлөктөр ити Детсадтан ким ылара эйигин киэһэ? Володя. Ким илдьэри сарсыарда? Бары уочараттан. Ээ, онно эмиэ уочаратталлар да. Паапаҕын таптыыгын? Паапа үчүгэй баҕайы дии. Кэһии аҕаллаар. Оҕотун көтөҕөр, наһаа үчүгэй дии паапа оҕото быһыылаах олох. Көтөхтөрөн олорор. Эн санааҕар бу ыал буолуу семейный традиция, атын вообще ыал буолуу эн санааҕар сыаннас эн санааҕар хайдаҕый бу ыал диэн? Ыал диэн бэйэм туохпар буоллаатан кэнники кырдьаҕаспар бэйэбин көрүөхтэрэ диэн. Элбэх оҕолоох хайдаҕый? Элбэх оҕолоох үчүгэй бөҕө. Бэйэ-бэйэ уонна бэһиэлэй да буолла. Соҕотох соҕотох тулаайах курдук сылдьыбаппын. Оннук улаатан баран бэйэ-бэйэлэригэр киэҥ аймах буолуохтара, тэҥҥэ буолуохтарын Оннук. Үчүгэй буолуо Кырдьан олороҥҥун оттон хос сиэннэргин көрөр буолан. Ыалынан көрө сылдьан оттон. Бэйэҕитин баттахтан оттон элбэх оҕолоох дьон буолуохтара буоллаҕа дии. Кэчигирэһии үчүгэй баҕайы буолуо да. Чэ, Николай эйиэхэ бу кэпсээниҥ иһин махтанабыт. Дьиэ кэргэниҥ дьоллоох, соргулаах буоллун. Чыыстаба оҕолоруҥ бары доруобай сырыттыннар, үчүгэй киһи, туһа киһи буоллуннар. Дьоллоох Күн сардаҥата Онньобута сандарбыта Кэм бу сааскы кэм Тулабытын сырдаппыта Эн биһи олохпут Күн сирин кэрэтэ кэскилэ Эн биһи оҕолорбут Бары бииргэ дьоллоох дьиэ кэргэммит Сир ийэ дойду сылааһынан илигибитэ дьол үрдүк тапталы үйэлэргэ анабыта эр киһи олохпут күн сирин кэрэтэ кэскилэ Сүрэх сүрэххэ тапталыттан олох сибэккитэ тыллар, дьиэ кэргэн сыаныттан дьиҥнээх дьол саҕыллар. Ыал уопсастыба төрдө, омук сайдар кэскилэ. Онтон хас биирдии дьиэ кэргэн дьоһун олоҕун ыччакка холобур буолар история. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин ытык-мааны холобур оҥостор ыаллара Руслан Гаврильевич, Антонина Афанасьевна Ивановтар сарын санныларыттан өйөнсөн, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биир суолунан 50 сыл олох устун аргыстаһан кэлбит ытык-мааны дьиэ кэргэн буолаллар. Антонина Афанасьевна 1966 сыллаахха Покровскайдааҕы орто оскуоланы бүтэрэн Хачыкааттааҕы орто оскуолаҕа үлэҕэ путевка биэрэн орто сүһүөх кылаастарга пионер баһаатайынан икки сыл үлэлиир. Онтон 1971 сылтан 2000 сылга диэри Кэнчээри оҕо уһуйааныгар баспытааталынан үлэлээбитэ. Дьахталлар сэбиэттэригэр бэрэссэдээтэлинэн уон сыл үлэлээбитэ. Элбэх ситиһиилэрдээх. Руслан Гаврильевич 1969 сыллаахха Өктөмнөөҕү сопхуоска суоппарынан үлэлии кэлэр. Гармошкаҕа оонньоон оройуоҥҥа лауреат. 1975 сыллаахха дьоллорун холбоон, үс оҕо амарах ийэтэ, аҕата буолан, билигин үс уол оҕо уонна биир кыыс тапталлаах эбэ Быйыл эһээ. аҕам уонна ийэм олорбуттара биэһин сыл буолла. Кинилэр 1971 сыллаахха 10 апреля холбоспуттара уонна Төхтүргэ олохсуйбуттара. Кинилэр биһигини наһаа үчүгдүк ииппиттэрэ, хаһан даҕаны куоластарын биһиэхэ улаатыннарбат этилэр. Биһиги хаһан баар кинилэри кытта санаабытын үллэстээччибит, ону кинилэр өйөөччүлэр. Биһигини киһи буолан улаатыннарбыттарыгар, үөрэтиннэрбиттэригэр махтанабыт уонна күндү аҕам, ийэм эһигини биэһэн сыл олорбуккутунан эҕэрдэлиибит, көмүс сыбаайбаҕытынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт уһун кэскиллээх доруобай олоҕу биһиги уонна сиэннэргит тапталларынан уйдаран үөрэн-көтөн олороргутугар баҕарабыт. Эбээ, эһээ, көмүс сыбаайбаҕытынан ититии истиҥник эҕэрдэлиибин. Поздравляю бабушку и дедушку с золотой свадьбой. Баба Тоня и дедушка поздравляем вас крепкого здоровья! Только сылим. Сүрэх сүрэххэ тапталыттан олох сибэккитэ тыллар, дьиэ кэргэн сыһыаныттан дьиҥнээх дьол саҕыллар. Ыал уопсастыба төрдө, омук сайдар кэскилэ. Онтон хас биирдии дьиэ кэргэн дьоһун олоҕо ыччакка холобур буолар история. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин ытык-мааны ыаллара Николай Семенович, Надежда Степановна Ильиннэр дьоллорун холбоон алаһа дьиэтириммиттэрэ 45 сыл буолла. Аҕа баһылык үһүс Маалтааныттан төрүттээх ытык ыал ыччата орто оскуоланы бүтэриэҕиттэн төрөөбүт Төхтүрүгэр олорон сопхуоска тутуу биригээдэтигэр, Арабкопка суоппарынан, нэһилиэк дьаһалтатын баһылыгынан үлэлээн дьон сэргэ ытыктабылын ылар. Николай Семенович нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, энтузиаст кыраайы төрүччү үөрэтээччи, генеалогияны уонна этнографияны чинчийэр институт Хаҥаластааҕы салаатын салайааччыта. Ыал күн күбэй ийэтэ Надежда Степановна ырыаҕа ылламмыт Тойон Арыыттаан төрүттээх Покровскай орто оскуолатын бүтэрээт, комсомол путевкатынан Өктөм сопхуос Төхтүрдээҕи биригээдэтигэр фермаҕа үлэлии кэлбитэ. Ильиннэр 1976 сыл кулун тутарыгар ыал буолбуттара. Надежда Степановна төрдүн сыл оҕону иитэр-үөрэтэр кыһаҕа асчытынан үлэлээн кэллэ. Үтүө суобастаах үлэтэ дошкольнай үөрэхтээһин сүүс сылыгар юбилейнай знагынан бэлиэтэммитэ. Ыал оҕолоро дьиэ кэргэннэригэр бигэ тирэхтээх буоллахтарына, олохторугар дьон ситиһиилээх дьон. буолаллара саарбаҕа суох. Ильиннэр улахан кыыстара Ольга Николаевна Төхтүр оскуолатын кылаабынай бухгалтера, уоллара Василий Николаевич Хаҥалас улууһун эбии үөрэхтээһин салаатын директора, Евдокия физкультурный институт старшай преподавателя, Анастасия Төхтүр детсадын повара, кыра кыыс Ньургуйаана Мохсоҕоллоохтооҕу оҕо дьиэтигэр методист-воспитатель. Дьоһун ыан элбэх ыал элбэх сиэн тапталлаах эбээтэ, эһээтэ буолар үөрүүнү толору билэр үрдүк дьоллоохтор. Ыал буолан көрдүм 5 сыл устата тапталларын, сылаас сыһыаннарын харыстаан, бэйэлэрин үтүө холобурдарынан биэс оҕону дьоһун дьон гына иитэн, ньир-бааччы олохтоох саха сайдам ыала буолалларын «За любовь и верность» үрдүк наҕараада туоһулуур. Төрөөбүт дойдубут маннык үтүө дьонунан, ытык-мааны ыалларынан киэркэйэ, кэскиллэнэ туруохтун. Ыраах саҕахха киирэр күнүм уота үтүө күнү баҕарда Хойуу түптэ тараҕаммыт буруота титиик үрдүнэн халыйда. Төрөөбүт дойдум барахсан сүрэхпэр мэлдьиэн баргын Күннээҕи түбүккүттэн арахсан мүөттээх салгыҥҥын тыынабын Иллээх түмсүүлээх мин күрбэм дьоно алгыскытын иҥэринэн Иэйиилээх ырыа хоһоон оҥостон сылдьыам этэҥҥэ кэминэн Төрөөбүт дойдум барахсан.